Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Memelihara kucing memang tidak sembarangan, butuh perhatian dalam memperlakukannya karena kucing berbeda dari hewan-hewan peliharaan lainnya seperti kelinci, ayam, itik, burung, dan lain-lain. Kucing selalu hidup bersama dengan kita dan sering berkeliling di dalam rumah, bahkan makan dan tidur juga di dalam rumah. Selain itu, kucing juga sangat suka bermain bebas di luar rumah, bahkan sampai ke rumah tetangga yang jauh. Karena hal itulah, terkadang pemilik kucing merasa khawatir akan keselamatan kucing peliharaannya atau takut hilang dicuri orang. Apalagi kalau kucing yang dipelihara adalah kucing-kucing ras seperti Angora, Persia, dan lain-lain yang harganya cukup mahal. Pastilah sang pemilik tidak akan membiarkan kucing-kucing itu bermain bebas di halaman rumah, apalagi di luar halaman rumah. Sehingga tidak sedikit orang yang sengaja terus menerus mengurung kucingnya di dalam kandang. Padahal, mengurung kucing di dalam kandang sebenarnya merupakan tindakan yang dapat memberikan dampak negatif bagi si kucing, karena tindakan kita sama seperti memenjarakan kucing agar selalu berada di dalam rumah. Tindakan ini tentunya akan membuat kucing itu sedih dan stres, sehingga bisa memicu beberapa risiko pada kucing peliharaan. Ada beberapa risiko yang bisa terjadi jika kucing terus menerus dikurung di dalam kandang. Yakni, satu kucing merasa bosan dan stres. Saat kucing berada di kandang, mereka akan merasa kesepian. Kucing merasa dikekang dan dipaksa untuk berdiam diri. Hal tersebut malah akan membuat kucing menjadi stres. Perlu diingat bahwa kucing pada dasarnya adalah hewan liar. Mereka turunan dari kucing hutan atau harimau, sehingga mereka membutuhkan area yang luas untuk melakukan berbagai hal, salah satunya adalah berburu sebagai naluri alamiahnya. Selain itu, kucing juga merupakan hewan teritorial alias memiliki kekuasaan di sebuah wilayah. Jadi, ketika kucing terus menerus dikurung di dalam kandang, pasti mereka akan merasa bosan, apalagi ukuran kandang yang disediakan begitu sempit, sehingga membuat mereka tidak bisa bergerak dengan bebas. Kedua, kucing rentan terkena penyakit. Kucing yang mengalami stres akan memicu datangnya berbagai penyakit yang tidak diinginkan, ditambah lagi dengan kotoran kucing yang banyak memenuhi kandang sehingga bakteri, jamur, bahkan kutu dan penyakit kulit lainnya akan menyerang kucing. Ketiga, pertumbuhan kucing terganggu. Sama seperti manusia, kesehatan bukan hanya didapat dari makanan dan minuman saja, tapi dari lingkungan sekitar juga. Saat kucing berada di luar rumah, maka dia akan menikmati hangatnya sinar matahari pagi yang menyehatkan. Biasanya di pagi hari sekitar jam 9 sampai jam 10, di saat cuaca panas, kucing-kucing terlihat suka sekali berjemur sambil membersihkan atau menjelati bulu-bulu mereka jika dikandangkan terus pastinya kucing tidak akan lagi bisa berjemur untuk menghangatkan tubuhnya dan bulu-bulu kucing akan lebih sering kotor sehingga kucing nampak kusam dan tidak sehat selain itu pertumbuhan kaki-kakinya akan terganggu yakni memendek atau cebol sebaliknya jika kucing dapat merasakan kebebasan di luar maka kaki-kakinya akan tumbuh lebih kuat Mungkin karena mereka banyak berlari, memanjat, dan berjalan, sehingga otot-otot mereka tumbuh dengan baik. Keempat, kucing menjadi agresif atau galak. Walaupun kucing peliharaan itu sudah jinak, ia akan berubah galak akibat stres, sehingga hal ini bisa membuat kucing akan sering menggigit maupun mencakar saat kita mengajaknya bermain. Hal ini dikarenakan kucing tersebut tidak bisa melampiaskan keaktifannya pada hal-hal di sekitarnya, sehingga membuat sifat agresifnya akan keluar lebih daripada biasanya. Lalu kapan kucing peliharaan dikandangkan? Sebenarnya ada waktu-waktu tertentu yang mengharuskan kita memasukkan kucing ke dalam kandang. Salah satunya saat kucing betina akan melahirkan. Mengurung kucing betina yang akan melahirkan berguna agar Pemiliknya bisa mengontrol kondisi kucingnya saat akan melahirkan. Setelah kucing betina melahirkan, anak-anak kucing juga perlu diletakkan di dalam kandang, setidaknya hingga mereka berusia dua bulan. Hal ini dilakukan agar induk kucing tidak sembarangan memindahkan anak-anaknya ke tempat yang lain, karena kandang adalah salah satu tempat yang nyaman dan bisa menjadi tempat berlindung bagi anak-anak kucing. Induk kucing juga sebaiknya tetap diletakkan dalam kandang agar bisa cepat pulih setelah melahirkan. Selain itu juga bisa mencegah induk kucing memindahkan anak-anaknya ke tempat lain yang jauh dari jangkauan kita, seperti di atas plafon rumah, terkadang juga di tempat tidur kita atau ditumpukan pakaian-pakaian bersih. Oke pemirsa yang beriman itulah risiko yang timbul jika kucing peliharaan selalu dikandangkan. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.